Borithi ba Embu North ni bambiritie musako jwa kuthukangia miako na ibanda bionthe biria biri tauni rutere rwa Karingari, iria bakuuga ni bagutumika kubathangikia na kuthukangia wamba na gwika into bia kwiya na kinya kwenderia ndawa cia mbugita, mono mono bangi. Kuringana na ACC wa Embu retawe Abukar Nur, ni bagwatite antu kathumba mwanka thaa iji. Rita Mwaniki na nteto iji. Maabitha a ruvonge rwa ugitiri thiini wa gicigo kia Embu North ni mambiriritie mungururio wa mitoi iria yakite ivanda mataunire ngurani mwena uyu, na kuria maratumira ivanda ino kubanga ciiko cia wiki nae na kwiga indo cia wii kuo. Maabitha aya a ugitiri ni momorete ivanda ino na kwamata aria methirwe kuo iri njira ya kuvurana na ciiko cia wiki nae. Ino ni kuringana na Bukar Nur, uria niwe ACC wa Nembure. Na tukazichoma zile mabaki ambazo tumezipata hapo zote, na tukaweza kudhibitisha ya kwamba kumbe hata zile vitu zinaibiwa hapa. Wananchi walikuwa wanalalamika wiki tatu iliyopita ya kwamba kuna wizi wa kuku, wizi wa mfugo umezidi huku, na tumethibitisha ya kwamba kumbe hata hizo vitu za wizi huwa zinafichwa hapo. Na varia Nur arauga wana ciiko cia kunyua ndawa cia kulevya, makiria bangi, ni ciongererekete mwena uyu, na akauga aria makwithirwa makiendia kana gutumira ndawa ino ni magukorwa magiocerwa makinya mabiu ma kiwatho. Bangi tulikuwa tumefight sana, tulikuwa tumefika hata mmoja wao mwenye huwa anauza hapo huku Karingari market sana, lakini inarudi polepole, inarudi polepole. Na hizi vibanda ndo zinatumika ili hizo vitu zifanyike. Ni urarikiriria gutara aciari gutwara ciana ciao macukuru ma kosi ngurani niguo mavote kwiyandika kana kwandikwa, na niguo metheme na gutonya ciikori cia wiki nai. Ni lazima wao wenyewe wachukue usukani. Mtoto yako akiwa dropout, kuna TVET, peleka yeye TVET. Kuna shule mahali unafaa upeleke, ama unafaa uturipotie ya kwamba kuna kijana anafanya hii na hii, ili sisi tuwe tunachukua hatua ya dharura. Lakini ukiwa unanyamazia, huyu atakuwa a baron, atakuja akuwe big baron, na hata keshoe kushika yeye ama kuchukua hatua kwake itakuwa kazi ngumu. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.